Asabak khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akory aly vaovao maresaka. Jiji tsy lany. Mbola tsara jiaby atsika eran'izao tontolo zao. Raha vitsivitsy nefa ny andesiko amitsika jiaby hoe samby mandinika atsika antragno agny tamy raha jiaby nandalo tagnatin'ny herignandra, ary indrindrandrindra tapitra mare herignandra baka samby magnapetraka fagnontaniana atsika amy vatategna atsika, anao koa zanaka, anao koa reny, anao koa papa, anao koa dady, anao koa dadilahy, anao koa zama, anao koa ngovavy, havagna, fiavagnana, apitrapy fagnontaniana amy vatategna atsika. Menitsika niany tamy matsagna mainy amrondrona ozy ro mahay izy dia ny ministère-ny intérieur tamy nanomboky tamin'ny 7e étage. Mainy amrondrona magnapetraka fagnontaniana atsika hoe ino raha nandalo, atsika samy tsisy mahay. Zegny tsenky voalohany menitsika. Abako menitsika magnaraka nomoaly zany koragna momba ny aside zanaka zafy taranaka tamy faritry tamin'ny Ambaribe dia ny Noscomba. Noscomba zegny Ambarivato. Misy koragna atopoko, misy sosikevitry na hoe solution amiako momba ny reto katitany kely, bitiky kely, reto fiturany amare amy reto tsaiky zanaka asidy zafitsika reto. Ikoragna amizay koa za resaka ataoko hoe politique générale izy nefa ny mampitokiky. Ataoko mampitokiky izy satria ohatrany hoe niany zagnany vara amin'ny agnana, ataoko volagna sakalava antakarigny izy boko ataoko volagna ratsotsiky malama volo. Amizegny za hitandregny rô ino koa version ndesindrô amizegny. Le politique générale tiako koragniny eto zegny amy faraparany ty concertation agnanovandreo cinéma eraky ny Madagasikara ty. Donc zegny firafitry ny koragnatsika niany. Ke samby mangala tandrify izy atsika, samby mandinika atsika hoe bonsoir mon frère Joe. Justement, j'ai bokara tiako volagny. T'as raison. Donc, ty concertation nationale ndreo ty idiratsika bebe kokoa fotony ino? Ambosikoron'ny horondreo boka rano. Le fitakiatsika budget provinciaux, décentralisation ary ny état fédéral. Aleko volagna ny premier ministre nomoaly, donc zegny tatamatavy za koa tsy diso. Fa andesiko manomboko izy zegny ny raha nitranga tamy Matsagna teo ta kapitaly dia ny tao amy ministère-ny intérieur. Magnapetraka fagnontaniana maro anareo, nagnotany zanareo zany tsy agny. Nde za koa mba karanareo nagnotantegna hoe comment ça se fait-il bureau mpanjakagna be maventy bureau intérieur zegny ministère-ny intérieur navy karaha igny.
mapetraka fagnontaniagna mba apitrapaka fagnontaniagna amitsika jiaby hoe izy koa que d'RC amin'ny en français ty naviendra karaha igny akory nataon'ny français française samby magnapetraka fagnontaniagna baka atsika zio agnatin'io bâtiment be ny intérieur io maro aminareo mahay hoe ino aby service agnatin'izao maro service agnatin'izao bureau ny ministre ny intérieur ao BC ao na hoe brigade criminelle ny raha jiaby mikasiky faritany région kotsotsoro bimape jiaby agny ao imagine tsy haiko za donc adala moazoky be ty volagninareo tsy magnino za adala fa za ndraiky tsy egniko nagnarisiky hoe samedi bureau mpanjakagna misy olo agnatiny apitranareo fagnontaniagna ndre ataotsika la réunion hely Mayotte hely Maurice Mandroso Seychelles tsy volagniny ndre Maldives farany hely Maldives io karaha tobokôdry bureau mpanjakagna zay tsy diragna samedi na weekend na ferie fa magnino amitsika agny samedi tsy andra misy fifidianana tsy andra hoe ke misy raha catastrophe ke agnatin'ny bureau mpanjakagna ro samedi magnano nino misy nino apitratsika fagnontaniagna araiky zay aihainaka zegny za tsy mivolagna hoe ke marigny fa za magnaboaka haihainaka tondro mahitsarain-draha apitrako a fagnontaniagna hoe rango zay misy bâtiment be ny intérieur io nagnino tsisy raha karaha io nagnino tsisy raha karaha io kanefany ministère ny intérieur enseignement mairikitry izy io koa nisy grève be indrindra doko ta Madagasikara tsisy karaha enseignement na ino enseignement tsara ndrehetra 72 anetsika nagnano korontagna ny fianaragny na ino enseignement tsy ndrehetra atsika zao amizay agnontaniako hoe ino aby raha ndrehetra tamindreo tao kapitaly agnontaniako hoe mba nisy raha mirehitry karaha io ve tamitsika tamy faritany tagny tamy province tamy district tamy région samby fagnontaniagna apetraka aby jiaby zegny fa izy koa azonareo hono hoy izy le zalampagnano gazety amin'ny agny fanoratanizy baka tsy aminany fa izy baka olo gogo ke izy ambarano ny marigny izy tsy magnitsy alahonogno baka grève national jiaby nandalo teto ro tsary tsy magnoro raha important amy capitale tsika apitra fagnontaniagna ino dikany naf 72 taeny rehetry hôtel de ville ny 13 mai talohan'ny 72 nisy korontagna na mevey mois d'avril 71 mois d'avril tatsimo tagny tatoliara tagny tsisy raha nirehitry tagny fa nafane navy mois 72 hôtel de ville ny roandro nandeha tao nandeha fanjava
ny roandro rova ziska niany mitohy fandoroagna raha ny roandro maison d'archive RNM TVM tanaro tsisy raha eliely 2009 ndreziny koa za matoky hay naka volaniko eto fa tsoko misy andeha morogno agny hoe zoko be ny volagna naka soupçon hay 2009 igny koa tsy raha nandeha tifitry tambotsiroatra igny vitandreo nagnoram-botsiroatra oui vitandreo nagnoram-botsiroatra io ndeha hôtel de ville toy ny roandreo maison d'archive oui imbaka tsy tagnatin'ny korontagna frère azonao za boka mivolagna hoe agnatin'ny histoire mafana mandalo oui ta de Gaulle mais topo ndray tamin'ny tanosy be tary tamy 82 zay nikorontagna igny mais bureau Sobanô fa le national amy korontagna nandalo bureau mbahoaka roandro ro koa fa tatra amy mariny volagniny amy mariny amy raha tsy manjary ataondreo aiory tsy maintsy misy raha klatendreo baka tsipy amin'olo hafa mba magnontany tegna za misy femme de ménage moa bureau mpanjakagna Madagasikara koa misy femme de ménage sura fa femme de ménage na hoe homme de ménage miasa samedi férié manapetraka fagnontaniagna atsika jiaby atsika zio boka hitandregny ino raha ndeha ambarandreo fotony zalahy tampompier teo igny nivolagna hoe mbola misy olo agnabo agny dikan'izegny endreo boka zao voly tagnabo tagny ataova enquête ro olo reo ino diandreo tao samedi magnino reo samedi nefa ny atsika vahoaka hazo ny asatsika du lundi au vendredi samedi igny atsika mba repos tampoka anao mandeha bureau mpanjakagna karaha ataony amin'ny commissariat na amy gendarmerie tsy ampy effectif zalahy mpagnano zo tseo fa mipodiana anao amy lundi tanareo raha karaha zegny aleva onogna raha volaniko zegny nefa reo tsy tokony miasa samedi ino diandreo agnino ro fagnano izy boka zo izy volaniko aminareo zay maro service-ny bureau mpanjakagna agnatin'io intérieur io par étage fa tiny grave apetrako fantaniagna za olo BTP bâtiment travaux publics taloha tagny tsisy internet zegny tafara nisy natao hoe internet taloha tagny fa ela fa nisy natao hoe network agnaran'ny internet io tamizegny igny le hoe code miao 3615 tsy haiko hoanado sy ny forongony navy amizay modernisegna installation ancien bâtiment eto apetrako fagnontaniagna atsika ingénieur aloha ataoko hoe ingénieur atsika sous ingénieur
en bureau na hoe en bâtiment à Madagascar. Tsy mba nanagna tendance ve rango zay donia ndraiky jusqu'à mare sagnatriany vava kiama tsisy mba installation de incendie bâtiment mpanjakana. Apetrako fagnontaniana zegny. Ndrenao mandeha l'hôpital amitsika Madagasikara, ndray l'hôpital B, ndray l'hôpital clinique, ndray l'hôpital tsekonino, ndray dispensaire, anao tsy mahita tsy haiko e ino volagnako izy resaka incendie, contre incendie, insectateur regny, tuyau riabaka agnaran'izigny amin'ny technicien, tuyau bin-drano igny miaraka misy incendie fa zio fotaritigny izy clashe anao vanany anao mitifitry mandra-pavian'ny pompier anao mety mahafaty rano, mandra-pavian'ny pompier anao miclenché bouteille rouge igny anao mety mahafaty ndray tsy motro jiaby fa samy mba miegny le incendie. Fa atsika problème tsika oui ampidiriko anao zandry mbesa activeko anao mbesa ampidiriko anao atsika ny magaga za maro aminareo ray aman-dreny ministre tsy ako andafy nareo mizaha ino andafy tsy haiko nino hoe raha ataonareo aty mazava ho azy mandeha magna shopping iny madame igny le volaniko hoe commandé string ndraiky soutien nefa andreo fanampidiriko anao zandry nefa andreo mivolagna hoe manara-penitra manaraka zegny hoe non ahogna vavanareo ndraiky manara-penitra io fa tsisy raha manara-penitra zegny, tsisy raha manara-penitra e. Olekro mizaha hélicoptère na ino avion mamonimotro agnabo tsy takatra ny pompier non pesosy midriky amposo pesosy midriky amposo nampidiriko anao za fa tsy haiko réseau donc mba niatreretanareo koa zegny tsy mba raha zakony aia bureau mpanjakana a Madagasikara misy raha zegny anti incendie zegny fiaro afo apaka io azo konogno taloha anao mandeha bloc administratif aminay io Diego pompier secret ny ambadika hoe ouais Canadair merci mon frère tsy Canadair raha masetry ro non hélicoptère baka ilifasandro hélicoptère baka andehanandro handry haligny nde ngalatra agnondragna volamena bloc administratif aminay Diego io zahava boka ao taloha to misy raha zegny même io la mairie Diego io taloha to nisy raha zegny bureau secret jiaby jusqu'à mibarany foy eo nisy raha zegny zio fa tsisy akory mataonay tsy anagna hay bureau mpanjakana maventy ministère intérieur en flamme mampagnontany ary mampandiny ary mampivolagna moa tampoko anao mahita le ministre et le tiako conseiller technique tiako dirikabo diplômé zegny ro are
Ary zegny rô diplômé. Même à l'école, anao mahita resaka incendie. Toujours misy anti-incendie. Même l'école, même bazar, misy. Trano be mpanjakana no imaginez quoi une flamme totale, cendre. Karaha nataondreo nagnoro Hôtel de Ville ndreo, karaha nataondreo nagnoro RNM TVM Maison d'Archives ny Madagasikara. Nagnano karaha igny koa ny farany, karaha ataondreo nagnoro Rova. Ino amizay lafany? Losy mangataka aty ivelany. Losy mikonokony tragnon'ny Qatar. Losy mikonokony tragnon'ny Arabie Saoudite. Losy mikonokony tragnon'ny Saddam Corée du Sud sy ny namany Kirmaso. Rosy mikonokony amin'ny Poutine. Normal ro vola bon anareo mila zegny, bon anareo miaina fa zay mila takalony. Zio fa tsisy asa masquerine ndraiky l'église ka hoe vitany amen ndraiky amin, fa tsisy igny. Zio ty trombany teta. Anao mampiasa za, ataoko asanao tsikitra pesosy. Ndre havanao angatanao service pesosy. Ke intsaky sanatreny vava volaniko tsy haiko. Nataonareo karaha Hôtel de Ville 13 mai, nataonareo karaha RNM TVM Maison d'Archives rava. Ministre ny intérieur io nagnakoratsika Madagasikara jiaby. Sambo agnapetraka fagnontaniana amizay tsika. Nagnakory Madagasikara jiaby, intérieur io atiny tany, atiny estomantany, le foantany, hoe ministère aty tany. Tsy haiko. Malaky amindreo boka mamorogny vandy. Ary malaky amindreo mamorogny dossier. Azovy koa zao nde amindreo tsiny. Court-circuit. Zay boka matetiky raha ataondreo. Court-circuit zigny satria efa ela be ka nareo tsy magnano entretien. Zay ny problème tsika Madagasikara. Entretien tsy jirenareo. Tsisy fitondragnany fandimby toke mba nagnano entretien fa nagnambahoaka. Tsisy, aza mavandy. Koa nareo nagnano entretien ara-dalàgna, lalaben'ny Madagasikara jiaby tsy robaka. Fa matoa raha io tsisy, parce que pesosy agnanovagna zo, ampidirinareo amin'ny pôsy. Zahava boka la mairie nay, aza lahy koa nisy la mairie, bâtiment mairie, tsara indrindra ta Madagasikara tsisy karaha ny Diego. Zava izy baka. Midira agnatinao boka anao zala. Incroyable. Incroyable. Amin'ny Ambaribe io, kaboneny Tamatavy. Antany fisaka taogno Pindariny. Anao midriky agnatinao. Tragno vato mijora. Plafond, ndre anao mavozo vory, anao miandrisaka teteky tsao latsaka plafond amin'ny Ambaribe io. Anao nde hagnano mariage io. Za ko tsary nandeha mariage tao nagnaty mariage amin'ny la mairie ny Ambaribe, za tsy midriky parce que za mavozo plafond. Anao mizaha riba. Non mais incroyable. Riba la mairie moisi. Moisi. Anao boka mandeha amin'ny préfecture amin'ny Ambaribe ry. Anao koa ka 120 kilos, 130 kilos. Anao ka za manonga amin'ny escalier ka andeha agnabo. Anao goroboka ambany eo ety. Ny amin'ny district sasany tsy volagnina. Aza lahy. Aza lahy. Oh!
le raha ve ataonareo exprès sa hoe ataonareo velo-tegna mivolagna anaka matetika hoe anareo politicienne tsy le vahoaka tsinjovinareo tsy fanagnam-panjakana zay fanagnam-bahoaka tsinjovinareo fa vatsategnanareo ho bidon zegny ny lehilahy ho bontana zegny ny magnangy concours amizay miasa tragno vato anareo tragnondreo mari io tragno ministre zegny hoe tragnondreo io tragno préfet zegny hoe io tragno directeur ny impôt nefa vahoaka pindenareo magnefa raha gauche magnefa raha droite magnefa raha ty ndao midriky amin'ny ambassady zahava ambassady jiaby amitsika io ambassady russe ambassady de France ambassady ny tiako siny ro misy anti incendie fa anao midriky amy bureau tsika gasy non mais incroyable izy koa vola ampidirinareo amin'ny intérieur ao uniquement resaka passeport non mais tsy tokony karaha igny tsy tokony karaha igny anareo zao ndy volagna aminay malagasy 33 millions anareo zao ndy volagna amizao tontolo zao hoe bâtiment ministère ny intérieur Madagascar en flamme afalalagna baka ta 11 septembre ny États-Unis Ben Laden World Center afalalagna igny hoe raha ny kiniagna anao to se boka raha volaniko ireo mipetraka ministre miaraka mipetraka 2 mois 3 mois ma tragnontsoma io io gony tragnony ministre fulany azo matrako igny io koa 4e bureau ny ministre fulany katikaty tragno vato ampibiafagna agnabiafagna salon coiffure agnabiafagna tiako boutique beauté tiako boutique nino mais attends ireo volaniko aminareo za fa elany volagna aminareo tsika malagasy ireo tsy nijery atsika fa tsika ny foagna atsika tsy mety tonga saigny affaire-ny écran plat ny vony foazy ny tatatony tato e tay mo affaire-ny écran plat nandeha mana milliard tsy ministre ny intérieur atsika zao magnapetraka fagnotaniagna dossier to est-ce que tsy dossier nzegny naviany raha indrehetry BC brigade criminelle bureau ndreo amin'ny intérieur maro dossier resaka carte d'identité nationale jiaby sy ny forongony passeport sy ny forongony misy dossier maloto zegny o matoa navy raha karaha hay ediny nakahy tay za tsy mivolagna zegny tsoko taonaro azoko be nahazo renseignement fa misy dossier maloto zay non aza mamorogna raha tsy mivolagno fa hay tondro mahitsy aragnandraha fôtony atsika zao tsika jiaby magnapetraka fanontaniagna azovy amindreo zao ntegna za hoe ino mariny marato naka fo question apetrako hoe ino avianareo samedi bureau mpanjakana bureau mbahoaka fa leran'ny vahoaka mangataka service aminareo fanjakana io tsy miasa fa amlendenao mpidanay nefa nareo samedi matoa baka nareo samedi na dimanche dikan'izay nareo mitraité dossier maloto en cachette miambigna enquête nareo zay
Rojo volako aminareo tapako loako rô koa tsy andeha agnambaranareo hoe kosirikoy nisy motro tsy naty tao nisy zegny hoe niretry tao mbo avy raha zegny edy eto atsika miamby koa sakindreo andy volagna aboko bureau-ny intérieur karaha io tsy n'importe qui tokony anditriko parce que au secret en bureau-ny intérieur ndolo en bureau-ny intérieur en français rango amy garage sous-sol jusque no avy amin'ny étage agnabo agny par étage par service misy maramila. Monsieur, bonjour, vous allez où? Vous avez un rendez-vous? Bon, votre carte d'identité, s'il vous plaît. Bougez pas. Vous pouvez attendre là? On peut être dans la salle d'attente. Oui, allô, il y a telle personne, il est en salle d'attente. Les ouli, baka bureau nani, y a mangalon salle d'attente. Monsieur Zoukbe, entrez. Izy mitondra anao miditry bureau nany nareo magnano dossier nareo vitanareo miboaka basta rosinareo koa izy andriagno koranareo agnaby rano fasy justement zegny edy raha novolagnico andriagno ro zao ty volagna niany fa misokatra amy fagnadiadiagna boko enao ireo mampibiagna fagnadiadiagna io anao atsendriky na regny jusque niany hoe le fagnadiadiagna ny biafigny ke mba hoe fa nifody fagnadiadiagna toujours vers la clé anao tsy lany fagnany nde bureau-ny ACC vers la clé haute cour constitutionnelle vers la clé io mabara sa io mandrandriba nde trembo aminay agny barany trembo barany gantiaka barany galeoko aminay laborosy antety agny varavaratariky ne mbola mifody koa fa tapitra fa bureau mpanjakagna maventy karaha io vers la clé zegny tsy hita la clé de samy ravagna teo apaka io amizay nareo vola nareo tribalisme nareo mitariky adi-poko raha ataonareo zao mitariky adinino firesakina raha ataonareo zao baka miadinino miady firesakina hoe mampiavagna atsika raha nataonareo zao io anareo zao mihevitry zay elakoty tsy malahelo hoe trano be ny mpanahoaka non mais franchement azovy zao tompon'andraikitry isakola nareo zao nasa tagna amin'ny eau de javel anasa tagna blé misokatra amy fagnadiadiagna agny tsy regninao ny afaragny fagnadiadiagna io mandeha izy boka volaniko aminareo zegny maro bureau agnatiny io BCO brigade criminelle service passeport bureau ministre ama ministère de l'intérieur izy maro police naka hayay fo hoe ireo fa tegnany korontagna zo zegny nera ataondreo reo fa tegnany korontagna resaka fifidiana matoa ingara valimanagna mariky vola fa tsy atapoloandro fa le faso fifidiana raha vola izakeo izy tsy mikoafy za tsy mivolagna edy izy mivolagna hoe roa fa ino masetry izy 60 jours ke le faso fifidiana raha ary naka ayay naka tsy mampavandy za depuis zahe ni publier convention tsany dita igny ro ataony ombohombo parce que nino niboaka ny marigny amin'igny convention tsany dita 2013 igny azo tamy fitondragna tamy 2013 anjaratsika jiaby mamaly ary azovy membre nagnaraha jiaby tatsany dita convention igny ro jiaby menakavy ro jiaby nanomboky 2002 jusqu'à niany
ro jiaby agnatin'ny dossier document igny fagnadiedigna zao amindray andeha atrikina ro mijovy amy court-circuit fa karaha io ataondrô niroandrô l'hôtel de ville 72 niroandrô ny rova palais de la reine niroandrô archive RNM TVM zo koa ro gnano izy koa baka ino andotovagna président tamy fitondrany président Michael naviany intérieur andrehetra nefa rony mahamay irony kely antsy irony Antsiradrano atsika vahoaka dirany mahamay mampalahelo mampalahelo zegny ane mahamizay volagna amitsika vahoaka atsika namagna miara mitsangagna atsika fa atsika koa gnasagnagna atsika io agnano donation tsika verijerintsika io atsika lakota nindrô nefa basitifikavagnandrô izy fa baribarindrô io atsika io mbola io fampidera masy ty amin'ny Facebook fagnasasa amy Facebook string aboaka amy Facebook zegny raha agnatin'ny lohatsika tsy hoe ka Sokibe Zandrozo Ndahoma Fabra Ranabavy Berizika Luc Hervé etc fa mialerty tsika alohatsika zalahy tambatra fa mariny volagnandrô io non regny ola dala zatraka tsy mety kajondrô za tsy mivolagna raha ataondry sasany manjary tsy manjary misy koa nao olo sasany fandesindrô blague le raha karakory masy ty karakarakaraka malaky atsika jiaby mahakommentaire fotony raha tsy manjary fa zigny raha manjary ho avitsika ho avyny taranaka manjafitsika mare ignorendrô fa zegny tsy mikajo mivolagna nakalo personnellement tsy asitroko za tomponiaignanaka miambigny Ndragnahary Mangalaza mitondra za kiamy agny za miambigny fitsarany ataony za fa tsy olombelogno itsara za fa zanakatsika zafitsika taranaka mandeha andeha etsika eritreretanareo intérieur zegny ane atsika agnatiny ministère intérieur koa zo ministère ny enseignement ministère ny tiako énergie tiako ministère ny ngiay gaskara kolotsaigny sy ny serasera moi je m'en fous fa ministère intérieur io ne le nambariko namaliako raha valy managna tandra raiky mekimeky agnano fifidiana izy parce que hangala bato anainy baka ministère ny intérieur ony iboany alabato parce que iboany carte d'identité sandoko hagnano izy ro io volanko aminareo hagnano izy koa ro io raha zegny ty alandreo tsy direko fa ro hagnano izy io fotony tsy tiandreo tsika mitaky le décentralisation zavatsika lakoty nagnano renouvellement passeport za tamy 2015 tambaribe raha tsiotsika tao tamizegny ritsy ona razoge ona ray aman-dreny karakory ma volagno zagna renouvellement déjà le dossier nangataigny taminaka za ngia io koa mitandregny za zao mety heny izy volaniko za tafagnontany izy dada ianao mbola tsy teraka zany anao service militaire nde olona agnano signature carte service militaire naka izy fa tsy haiko na foty ka na vato na kakazo
nge ngaranazy adignako de carte diavinao aminakazy tsy haiko antany misy izy parce que za fa nagna tour du monde kenao ka hitady carte service militaire za tsisy aminakay volaniko tsy maninona fa omboaritsika ihany hay le carte tsisy fa le raha ndraiky mety amboary le passeport natao ara le passeport izy izy droit izy tankara zay tamy 2015 teo tambarobe teo fa tely za baka olo curieux za curieux nakatsa sitroko za naftary io commissariat amitsika ambarobe za navy devant io tsisy olo mamaly ndray raiky 3 fois tsisy olo mamaly ndray raiky tampoko zany tsidiky vitindry sasany agnabony latabra agnabony sezy ro mizano velasy non non sérieux raha ambarako anareo zegny io commissariat amitsika io varavaragna telo boka devant io araiky mandeha amy commissaire araiky mandeha amy ro agnivo io igny araiky amizay couloir mandeha agnatiny iro amin'ny araiky agnivo io télévision hely zay atao noir et blanc zay ro jiaby mipetraka tsy magnangy tsy lehilahy croiser les bras les pieds sur les chaises les pieds croisés ro mizano velasy or za 3 fois nikonkomo tsisy olo mamaly ata raiky nitsanga amizay raha tsotsiky lahy ono zay ray aman-dreny volaniko azafady mitabatabanaro eo za ko navy volaniko andeha agnary renouvellement passeport naka etany bao hay miodina ohatran'izao anao fa za ndalo avy atao ambadiky izy nandalo agnatiny tao zany mababaka ambadiky iny navy tambadiky to sagnahary bureau n'immigration nosibe ambadiky to tamizegny tsy haiko zao incroyable ndray tany asiako vitiko ndraiky itombenany vodiko tsisy ndrosy mandrosy fa pilontana kely le izy raha mose fa tsy maninona fa mandrosy inaovy le dosera naboaka dossier zany mety ka pare fa ho alefatsika androany izy rapitso fa satria après midi zany avy teo mandeha rapitso marainy ty 3 andra farafaratsy 4 andra rehefa tonga antsona anao rehefa tonga ok za iny hevitry izy vitany teo le droit nifehiko kelera koa amse le droit andefasa anazy angaza koa mandoa le droit mandefa anazy mandeha aminareo antérieur ambony any zay mihitsy ndezy fa tanao ihany le mpanjakanatsika Madagasikara ne tsy de manana loatra amle pesosy ke izy koa ma volaniko amboarinao raha jiaby fermenao zy asianao tampon lasiranareo io za mahita olo hitondra Zotananarivo tsy mety le izy fa zay aty ihany mandefa anazy basa le facile blanc le rizo mipody baka igny veko enveloppe-nao tsy tafivolagna babala nafodiny vavanazy raha iny naleny 5 jours après zany ka indro zany avonangala passeport tsy saky ningaigny iny taky le frais anifasagny izy tay magnano za tsy sijery za fa magnefa droit ny i passeport naka une fois sans l'intérieur non nafodiny vavany izy koa izy nikaiky zany angala raha iny 5 jours après hitanareo zegny le mavagaga hoe magnino atsika vahoaka mavozy biro io olombelo karanao le tsy fahaizana lalagna ve ny avozonareo biro sanareo fa kadalendreo ndraiky pesosy kolikoly koa tsisy raha posinareo nareo tsidiky biro io nareo sahirana karaha io koa nataoko zany angala io tribunal amitsika Ambalibe io madame zay za tsy anonona agnaranany fa iny loatra za boko izy haiko loatra
tamzegny président tribunal teo i valako igny sinoa lahely igny andeha angalaka judiciaire ndraiky certificat nationalité malagasy nakaza efatr'andro mivezivezy eo mbarako anao za tsara voandro nambarako tamindreo droit naka mangala nationalité naka droit naka mangala inty bulletin numéro 3 naka tsisy vola ifegna za iala anizignizy koa madame direct ino secrétaire ny président tribunal za nagnontany olo ay volagno président tribunal ay itseniko injotso fa mbola agnabo voilà ambesako eto izy volagno za ni ambigny eo amy lavaranga io tsy manogna agnaranan'olo tsy firegnana tamizegny olo be tantanana teo ndraiky vadiny misy diandreo koa tamy président tribunal ro teo madame io mahay za loatra baka aminay canvera io fanao koroiky raha ataonao io zanako ozy izy fa ela nanaovandro izy mbilazy efa mpitana eto mamamy volaniko président tsotsy baka karakory valy karako mavaly anao mandeha aminakasy andeha aminao za volaniko karibo izy izy zahako madame secrétaire lingilingy nagnatoko izy ambesa raiky zangalazalaty boko alefanao amizay le olo misy rendez-vous aminaka da navitoara napango za tsara mijery koa za nefa oaka za magnefa karamanao fa tsy président tribunal ke tsy nazonao zay raha io vala tsy haiko misy droit tsy haiko misy nino ny kaino madame amboara koa ny ty copie zalaty ataova koa ny certificat nationalité nazy boko bulletin numéro 3 nazy anao misy course ataonao mivily agny vala za koa fa niala eto valy volaniko za mody bon kaiko anao riva za mody izy navy taminay tagny nagnatriky raha tsisy raha nifeko ndraiky goloso za tsisy raha nameko izy antaoko izy valako parce que mampabe lohandro io raha mbarako anareo bureau tsy natao favozoagna anareo tokony mampavozo olo amy bureau fa tsy iro nde mpavozo anareo kokoa tsy magnefa reo tsy mahazo karame pourquoi anareo sady fa magnefa boko agnefa kolokolo koa amindreo tsy atao aminaka tsy atao aminaka passeport naka nazoko certificat nationalité gasy naka nazoko bulletin numéro 3 naka nazoko droit fony feko le compte est bon tanareo zegny le volaniko aminareo matetiky hoe raha io fa toetry baka agnapo normal amizay reto amy tsikikikiny madinika aty magnaraka le toetra ratsy noho nino ratsy raha mahazatra ke izy podianako resaka io incendie tamin'ny intérieur io grave bureau mpanjakagna Madagasikara jiaby tsisy zegny kofa me taratasy ravagna ravagna izy volagny izy ondro joko ezoakim teo igny nagnaia zao tsika Diego bureau ny domaine topo tarindrehitry jusqu'à niany nisy enquête fagnadediagnany biegna igny ndraiky niany tsy hitanao lohany tsy hainao vodiny nanjary musée tragno igny ary amy 4 étage ary mampalahelo le toetsaigny mampalahelo fagnadediagna amy biegna fa tsary mifody bara very la clé atsika zo amizay iamby le fagnadediagnandreo ino zao vandy andendesindreo io boka miragna amy vandy nataondreo taminay tambariu be tatra le namon'olo ta Jamanjary ta Kaskady ta Darsalam tatra ke tsy naboakanareo zay ndre tsy aboakanareo zay sorany reto roa olo fito naboakandreo mamon'olo telo tsy haiko efatra olo fito en 1 heure de temps andrahany amin'ny ambaribe bravo
Abokoro olo fito io tsy anao zao vi. Talohan ro nagnaboaka zay za fanambaranareo. Iro zao io sakindro. Andeha ngalagadra prison ataondreo tapimaso tatra olo aby reto ro boko croiser les bras nefa. Amare akory. Tsika kandra tsika tambaribe nahita zalahy ndraiky torse ndraiky raha marangitry tantagnanany. Ny zalahy iny koa boka damby nitadiavy iny. Anao ndirendraha laligny torse ndraiky raha marangitry anao anao mody antragno zamanao. Tany fa tsy milaminy. Nosy be koa tsy milaminy. Ndreza azo avy ary amina refaka mare agny za tsy miboaka aly. Alohan'ny tany andra miletiky za fa midriky andakornery. Mitady zanao very fa za tsy azonao miboaka antany. Sérieux. Anao mandeha aligny. Rango anao magnano Allahu Akbar ndraiky anao magnano au nom du Père et des Fils et des Saint-Esprit. Tsy hainao kelera anao magnano amen ndraiky aminy. Maleny magnano ny atao tsy regninao mpangalatra midriky mpamono olo midriky. Tampoko anao akaiky gendarme na polisy na ro tsy mamaly na réseau tsy mahazo. Io tsika tavela. Bravo. Za mipitokity bravo. Mba mbaraza kony ro vola fa magnampatrouille malely latsaka mare benky anareo mahita polisy andaro amy lalana tapako loko zegny naviany coliche le mpagnano comique en France fanaty baka zegny tsy adalany eo coliche mikaiky police andaro poulet. Ce sont des poulets ngaran'reo io aminay aty. Fotony koa andavediko koa maleny saison de pluie azonao kontegna police andaro amy lalana. Fotony ro poulet io izy coliche ro tsy miboaka zegny. Fa tamiko ro miboaka. Mibognosa zay tatrandreo ndraiky edy. Ce sont des poulets ro tsy miboaka andra maleny zegny. Kelera koa. Normal amizay dalo mitsinjaka ny andrany maleny. Le chat n'est pas là, les souris dansent. Tanareo raha karaha zay. Nefa ny président lohany tegna lohany miezaka agnapetraka le fagnovagna. Non, ry zalahy mila mipody amle marche arrière. Mosquito mirehitry. Le mazatra amle fomba ratsy raha mazatra. Normal anareo ny zomony ratsiraka paix son âme. Koa mandrosy Madagasikara aneo izy dadarabe ratsiraka foaza zao izy bonjour olo jiaby. Voilà izy akeo izy tsy mikoafy. Rojo io. Natatra olo fito regny. Nefa io. Ifa nefa io. Ry daly nambaribe mbo amizay nareo fa fatatra olo fito. Ifa nefa io. Nagnino tsy saky nareo ny tantaregna, nino problème naviany dispensaire vaky. Tsy saky ny tantarenao nambara. Tamin'ny fotoagn'andro raha Jojo. 1855 vaky. Tsy ny saky nareo ambara. Olo jiaby namakimaky raha tamin'ny tanàna teo. Nareo olo fito tatrandreo io nareo mibaby raha jiaby. Foiky anareo. Raha jiaby zegny. Nomaly zany koragna momba ny tsaiky madiniky. Noskomba. Noskomba. Barvato. Nomaly ariva. Za baka nagnano live. Yo 5 heures moins quart 5 heures. Nomaly ariva. Zokobe. Kabaro ato e. Oui, paparazzi aia manao zegny. Ty ro Diego ty. Ino kabaro. Incroyable. Incroyable. Ino raha se passé ho anareo ta Diego nomaly ariva. Tanareo école Sainte-Thérèse.
ambany amin'ny ery zay miplasika ba ary Saint Thérèse ambany cathédrale ary amin'ny ery rue de la Marne nahezana ro tsy haiko ro mpianatra ny Saint Thérèse bolozolo tsy haiko ny firy taona eto za mamango tefa nitsofiny vorirana ro ray aman-dreny parce que nareo tsisy jery 8 ans 9 ans 7 ans 10 ans teo ro tsy haiko ro baka l'école andiody manafila efada kagole 4-4 isaka raiky nagnatony ro tsy haiko koa amiana vola anareo nitapitambezindreo ohatra iny 100 000 tsy haiko madiniky regny nitapitambezindreo 100 000 nareandreo tsy haiko reny nareandreo misy olo tsara sitrapo zone ndray misy olo ratsy fa misy olo tsara sitrapo nizaha le olo ty hoe ino action de ataon'olo ty nikaiky polisy le zalahy ty tsisy polisy araiky mamaly tadiego fa nareny ndraiky raha io zanahary izy koa navy aia azy Lazare amin'ny ABC io angle io Lazare ary amin'ny ABC nilefa tsy haiko regny mbarako anareo setry raha olo rety midikatikatikati nilefa samby raha vato hitanareo raha karaha zay hitanareo raha karaha zay ambary be magnano nataony Diego magnano nataony mazenga tsy volagny Toliara tsy tantaregny fianaratsoboka reo fa manginy jay trembony akatafo tany nariboka iala zegny raha iagnatsika Madagasikara le zaza ry ray aman-dreny malagasy za gasy zay hentary mipapanay teo tadiego teo ndraiky mamanay io ndraiky ziska niany nataoko tamin'ry zanako ary mbo ambarako ry zafiko fa misy jery ro nambaran'ny papanay za mila olo jiaby alohany motro ny jirama antany ao mirehetra afavy antrano non sérieux raha ambarako anareo zegny papanay nagnano lalàna io aminay zanany alohany motro ny jirama antany ao mirehetra anao fa mila agnaty trano dikan'izegny izy avy alohanao kenao koa tsy heniky navy jiramany rehetra bomosanao na anao vangoeny jabadimandry na anao vangoeny 16 rivotro na anao omiro sady tsy mihina tsy migaka rano halignandro anao pinio ziska mare marandraigna anao miseky magnamboatra anao mandeha l'école mangosako nabary fotonino tsara zanaka zay lelany ravoravo mananjanaka fa nareo magnangy ny tegna avao fotony sagnatria koragna nareo ne maro vahatra matretiaka amin'igny nareo niboahan'zigny ndre be niboahan'zigny aminareo viavy tsy heniky meky sagnatria ny vava zao ro tsaiky aby zay koa nalendreo olo aby zay ino raha nandeha nivolagny fanjakana ino raha ndeha volagninareo ray aman-dreny tsaiky 7 taogno 20 taogno 10 taogno ampelanareo ny karenjy aleonareo lavitra mandany fotoagnanareo mipetraka croiser les bras hanigny jiaby me saribon tsy mirety mizano velasy olekinareo mangala temps mandeha mangala zanakanareo smon aboko anareo andegna miatsy fanjakagna ndre nareo babany ndraiky reny tsy miasa loha izy io mazanakany ndre nanitro tsy voavolagna itsaka nareo mba misy ajery atsika vahoaka zalahy zay raha misy tadiegony moaly tanareo raha karaha zay nefa ny andafy eto zagny ambaranao
sady solution ameko fanjakagna ty no solution ameko anareo ray aman-dreny surtout anareo parents d'élèves n'école à Madagascar na fanjakagna io na privé. Anareo karaha mizaha novelasy, anareo karaha mizaha film, tiako A plus, tiako B plus, za tsy nenareo ke nanjary nisy aminay aty boka tsy chaîne A plus ndraiky tiako plus nareo ty. Groupe sangay boka haiko A plus B plus zegny, za tsy mahay zegny. Agnatiny hitanareo raha ataondreo film io, anareo vola io film, non azo atao hoe io film, misy réel raha volaindreo io. Hitanareo film azanareo, za fa film azanareo boka saiko fa mianatra amy lycée, en school ateriny babany na ateriny mamany, na andeha bus na mandeha tomobile. Ils arrivent devant l'école, tu finis à quelle heure? Antonin Babanamam. Ah, Zamravanga. Donc, tu vas faire étude ou pas? Non, là, tu as une étude, Zamravanga l'Erkarezio. Bonsoir, Anadji. Bon, je viens te chercher, tu bouges pas dedans. Ok, à plus tard. Bisous, bisous. Samimbo. 15 minutes, tire avant à l'école. Babanoul, na mamanoul, famille devant l'école. Na ils mangent le bus, na ils mangent vite, na ils mangent des automobiles. Mais franchement, izy koa izy babany na mamany tara tsy atakatra le rera firavany. Ambarany aloha sandra zanany. Mbola tsara nareo baka poporony. Bon, tu m'attends aux salles d'études. Ok. Merci papa, merci maman. Izy ravagna à l'école, izy amy salle d'études. Oh, izy mianatra, magna révision, magna devoir anazy, mandrapaviany babany na reniny. Fa mitsikagny. Anareo kaza magnametsiny l'école, fa anareo ray aman-dreny boly. Io koa tsy zanaky ny l'école, fa io zanaky anao. Ben oui, io tsara zanaky l'école, fa io zanaky anao. Ke io le problème tsika ray aman-dreny à Madagascar. Ah, zanako lesy l'école. Ah, responsable de l'école. Non, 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 non. Il est responsable de l'école. Responsable no, babany, parents. Izy koa tsaiky nidika agnatiny enceinte l'école. Hitany surveillant, hitany collègue nino. Igny responsable de l'école. Fa tsaiky tsenkinavy agnaty l'école, anao mivolagna fa hoe ah, responsable de l'école, izy niala teto andianatra. Bande d'abrutis nareo jiaby. Oui, bande d'abrutis nareo. Ah, terra andesan-tagnana. Bonjour madame, bonjour maîtresse, bonjour messieurs. Ah, za iny agnatriky jo izy igny. Misy anontania. Io akamoagna anareo, io mamoana anareo, avitanareo, magneky zanaky anareo ngalarin'olo. Dikan'izay nareo tsy henoko marary. Tsy marary taminareo nino agnaboaka tsaiky io. Fa ny mampalahelo, zaza innocent, antrehany raha tsy tokony mantreky aminazy, amin'ny fahatany rany. Nareo boka lany fagnahy hoe, ma lehilahy tsy manjary, abezany ary mandeha magnolagna tsaiky 7 ans, 8 ans, 10 ans. Parce que nareo ray aman-dreny tsisy jery. Izy koa nareo matsapa fa zanaky anareo tianareo mariny, surveiller nareo izy pas par pas, l'œil à l'œil. Ben oui, justement Nadji. Imaginez volaniko ro tsaiky moaly zay koa roso. Tsisy. Le olona agnaraka tsisy tomobile, ro mi 4x4. Virigny ro ndraiky 4x4 igny loso. Andeha gnanino izy? Même izy andiha volagna ary amy commissariat regny. Ino maraziny commissariat atao?
ro faroso anao ray aman-dreny tsy mijery zanakanao nefa ndraiky ty grave amitsika Madagasikara ry izy koa fa manomboko novelasio amy lera midonareo tsy haiko rehefa andeha l'école matsitsika roasiny aby ro tsy haiko andeha l'école noho ny fitiavana le novelasy mababanareo sady dadilahinareo ambila maty koa maty ro tsy mahita novelasy tsy karaha ro andeha surveiller zanakandreo andeha l'école baka l'école ireo fa niza matsihany non ro boko miza folakandro ro boko miza ziny koa aligny andro non mais franchement mentalité ova anareo kaza mitomany zanakanareo koa angalaron'olo boko aza mitretremy amy commissaire na mitretremy l'école adalagnanareo izy koa roso zay tsy haiko tsisy jery roso anao zao magnamia tsy haiko 100 000 ndra izy ma 100 000 zay tsy hainy raha ataony ndre anareo olo be fo tambitambezin'olo amin'ny iPhone amizegny hoe roso anareo tokatragnonareo mibelanareo parce que nareo andeha angala volan'ny iPhone ty agny gadjoeky agny kotokotoko vita baka merci aminao zalahy raha fiera hoe nahazo volan'ny iPhone nefa mivatagnanao ny robatiny zay raha mamako atsika eny tsy ny lehilahy tsisy jery ny magnangy hely jery foagna tafiaro mampalahelo le fivoarana amitsika igny andafy eto ino solution mieko soa fianatra ho betsy andafy eto misy raha kaindreo cahier de correspondant amy cahier de correspondant io premier paginage blanc io identité n'le zaza plus identité nareo parents numéro téléphone adresse numéro téléphone les deux parents ambany alohany anao agna signature photo d'identité nareo babany ndraiky reniny io photo d'identité n'le zaza agnabo à droite io nareo misigné ndafeto misy l'école magnaraha zegny donc anao koa andeha angala zanaka koa fa tsy babany na tsy mamany mangala zaza igny l'école zaza igny tsy miboaka io ndrenao nagniraka jirany ndrenao nagniraka mafilany mihitsy amezandreo l'école io maty koa maty fa misy règlement ro koa ndrava 4 heures magnontany olo hafa andafy eto anareo koa fa matraka volaniko zegny raha tokony alena taka anareo chef Cisco oleka anareo mandeha mizara-bantsy amin'ny agnaranareo zegny raha tokony alenareo taka raha zaveko zay fa misy eto ino amizay ohatrandrano pendant le cours n'le zaza eto le règlement de l'école amizay avy anao mety mikaiky principal na surveillance général boko anareo principal ho zay ty zanako telle classe tara hely zany any avangala izy ke ambara izy mandeha miambigny za amy salle d'étude bon ok principal mandeha amy classe nany bon tes parents nous appeler bon ben il faut que tu l'attends en salle d'étude fa anao koa tsy mikaiky tsy nagnambara nefa nanao taranavy tolérer l'école 15 minutes de retard tolérer l'école 15 minutes de retard fa izy koa fa nandeha 20 minutes de retard agnontania olo andafy eto volagno ateriny l'école amy commissaire amy police ary zaza igny fotony ro tsy ambio anao eo parce que anao tsy mijery zanakanao anao amizay mangala zaza io amy commissaire de police
apataova sandra pesosy agnatin'ny portefeuille-nao fa nao mangala izy ary avec signature anao amende eto tsy mikoragna aminao koa tsy amende ahaizanao ny amare amizay hoe zanako ty valeur amin'ny fanjakana non sérieux raha ambarako anareo zay pourquoi tsika tsy magnano zay tsika Madagasikara simple ny raha zegny tsisy droit ifegna zay tsisy vola alainareo ameza 15 minutes de retard les parents ko fa tsy nahazo igny amizay aterany commissariat ary ty zaza ty reniny ndraiky babany tsy avy nangala izy za ody ty numéro ny babany ty numéro ny reniny de mère de la peau des fesses ndreo fanjakagna amizay avy ary mitaky bon madame non nandika bon la mandinao ndray ataova 10 millions tsy jireko amizegny heniny amare mipense hoe zanako zay l'école aminay eto tsaiky lycée terminal mbola teriny babandreo ndraiky mamandreo mbola alainy babandreo ndraiky mamandreo maro parent magnaraha zay tanareo io zanaka tompotragno naka eto vadiny le viavy directrice ny cantine zanakandreo araiky lehilahy mbola miantro aroe via fa miasa miantro amin'ny école professionnelle le zazalahy ateriny mamany atsendriky izy amin'ny lycée professionnel ary zay mamany mandeha miasa i tsy mody koa tsy mamany baka miasa koa mangala izy ary ro mody io zao mipetraka io agnabo io mamy zalany zanake tsara zalahy zanake kizy koa nareo fa tsy mijery volagna anaka tsy problème naka fa maro vavety reo fa misy ty ino fiaignanandreo ndre reo zanako fo volaniko matetiky ambarako sipo tsy anao niany manambady maria misy zanaka ke hoe za misy zafiky anao fa olobe taky za mbo velogno anao mbo zanako ary ndray za maty anao mbola zanako fo zanakandreo ma zigny zanaka zoky be zoky be tamilay vonalaza be taloara be zay lehilahy io matetiky ambarako zanako reo sérieux za koa fa magnano agnontania reo boka zay mahay zanako reo tsy masaky mamaly ndre reo mavozo mikoragna aminaka parce que za tsy mitsitsy amreo za ndraiky tsy mamopoko zanake naka punition za tsy mikasy tany zanaka ndray za mbola nanambady teo mivolagna eo zay olo nivadiko taloha za tsy mikasy tagnana viavy surtout masonakafo mizanao kofa finy so samy bon tsakotsako agnaty lapoaly za ndi oaignoaigny aminao kelera koa ke zegny raha apodiko ndraiky amitsika olobe ino aviako mikoragna le raha naviako mikoragna raha igny baka ministère telo tiako volagny enseignement ministère en enseignement ministère en population ministère en santé ataoko efitra izy ministère gaskar satria nagnino ampidiriko gaskar ministère io parce que amitsika gasy sarobidiny zanaka sarobidiny zanaka amitsika gasy anao mananjanaka no atao hoe mpagnarivo fa anao ndray misy tragno-dary anao ndray misy agnomby arivo anao ndray misy miliara anao koa tsisy zanaka anao tsy ampagnarivo andafy karaha io koa andafy koa nisy adinareo mivady antragno ke niregniny le zaza nihitany masony le zaza nandeha enquête ny police na zandaro
ro tsara mitandrignina ro le zaza igny agnontaniandro zay raha volagniny tsaiky igny noir sur blanc pa anareo samby ary masy teny zaza amy fanjakana fa mitsikaigny za amizay gaga nahitra zandriko Gasikara Fensoa nagnano accord ndraiky tsy haiko nino ndraiky UNICEF akanjazany mandrem-piadanagna anao reny malalao akanjazany napetraka ny Céline Ratsiraka taloha anao nde ngala-tsaika rika tsy mamany na tsy papany zaka anao tsy miboaka amin'ny akanjaza ao ia magnontania olo hafa tsy zata ny fotoagnany akanjaza nareo raha zegny nde olo taloha kely ary mazao fa za nde ngala zanako akanjaza zay fa ho rava akanjaza rava 3h30 reo fa miala antragno reo miambiny devany akanjaza fa joty anao ka ravagna modigny miaraha amy filany za ty tsy afaka andeha tampoko zany ozy devant télé mizany velasy akortagny nefa anao tsino angala za mama zany atrako essentiel anao fa lavy antragno e za iala devant télé non mais franchement zegny ataonareo mikoragna amy zanaka atsika boko mankaratsy bory zany za boka bory zany ro magnatriky zanakandro ro mangala zanakandro fa tsika amboty anao ma tsy andalo amy l'école masera ndrako asa io boka andalo agny angala zanako mambalevako nakadrako fa za zay tsy de amy forme loatra i tsy amy forme fa izy ndraiky miza télé non mais franchement mampalahelo atsika mampalahelo tampoko bako nino atsika parent ndraiky ko agnavetaveta mpampianatra agnavetaveta ry masera ry mon père atsika numéro 1 tsika parent ma zanako drako tsy tiako mianatra mpampianatra igny hoe zanako zegny tsy tiako ampianaranao tompiny antragno ety zany kanao aza lefa lekôly izy sady tsy angalarin'olo sady tsy bombomany mpampianatra igny aizanao izy ba fa amitsika agny nino ankamaroany parent Madagasikara alefandro nindro ne sous-titre allo volaniko ny mariny sous-titre nitsika ray aman-dreny a Madagasikara hoe zanako nandeha lekôly fa jerinany tsy le zanany nandeha lekôly fa midébarrasser le zaza antragno agnanaovany plaisir anany zegny ny tegna marié parce que tsaiky mandeha lekôly agny izy antragno aty libre babantsaiky miasa izy mamany tsy miasa mandeha mijombilo raha misy aby jiaby zegny bonsoir anareo leport raha misy aby jiaby zegny incroyable ke za mitodiky amindreto ministère anaky telo ataoko efitra izy solution amiako igny ataovanareo ampiaranareo lalagna zandriko Gasikara Fensoa nikoragna anao nagnano accord tsy haiko nino ndraiky UNICEF eto za mitodiky amy premier ministre monsieur le premier ministre monsieur le ministre de l'éducation nationale et supérieure ampodiana le gouvernement ny ankizy raha zegny nisy taloha tamitsika teo andafy boka misy raha zegny ampodiana le gouvernement ny ankizy ino le gouvernement ny taloha ne tamitsika teo nisy tsaiky sénateur nisy tsaiky député
misy gouvernement ankizy mifampitaiza le zaza zegny raha tokony ataonareo fanjakagna fa tsy zay nareo fanjakagna koa mandeha amiro tsaiky ny lycée ny ministre viavy mizaha tsaiky ny lycée ny ministre lehilahy mandeha mitsakaraka tsaiky ny lycée akory matoa raha anjara gila ndraiky goa fampitantana aia farany alamera izy ny tsy mikoafy non za tsy volagna zanako parfait fa olo mery zanako reo mitanebaka parce que le éducation nazonay tamy papanay ndraiky mamanay papa izy tsotra izy mitia olo izy mitia zanaka izy tsy masiaka fa izy koa ziny zano indraiky boko izy mivolagna anao faindreny volagna misy taniantefandraty avany motro ny jiramamy rehetra volaniko aminareo io lalagna nataon'izay mbola ely agnotanerinareo zandroko regny baka mera zay zay tsy maintsy fantrano abaka io tsy vita zegny anao koa tsy antragno alohany igny boko anao tsy namonjy lera finanagna 19 heures amare koa anao mihina anao zegny mila mivolagna avant anao niala tragno matsagna bon zany any taratarahave tsy tatrako 19 heures fa za mbola misy raha andeha ataoko karaha zegny za tarahavy bon ok olo jiaby mahe zoko be tsio fa izy tarahavy apetraka amy coin hanigny enany fa anao koa tsy nivolagna mare marindray koa anao mihina non sérieux io tsy izy ke ataoko hanigny fulany ataoko hanigny ray ano ay habako ay manigny nakamama fa za tsy namamberanareo any anao manandoky sanao nandeha bazary raha zay nazo zay taloha sérieux taiza nazo za hitako tsara ampiteko amitsika jiaby niany agnanaovantsika hitaiza amle zaza fotony zay koa tsy nijereny babanay ndraiky mamanay zay tsy navy amy place nisy zay ty fieranay fiertenay zegny andesiko zareko amitsika jiaby tsy za tramonjery tsy za lapany fagnahy zanakanao zanako zanakandry zanakatsika jiaby marary nazy marary tsika fa aza ambesaka rebaka le zaza sagnatreny vava antany manitsinitsy naty regny tsaiky tsy manatsigny tsotra edy tsaiko zay tsotra izy tsy njerenao izy velo non mais sérieux mampalelo za baka nikoragna ambario be de go mikaiky za zay raha nandalo zoko be tsaiky mpianatra ny Saint Thérèse croisement Lazare Ronnebeau oh mon Dieu Seigneur atsika olobe fa mahay tany tsy milany atsika to mikaiky numéro firy fisy affiché police nandalo nde atsika to mikaiky roro tsy mamaly atsika tsomba managna initiative eky zanako igny ateriko aleko fa zigny tsy nananako maro non lovela c'est bon asagna anareo tsisy mba hoe ka ino ma devoir anao baba ino ma leçon anareo tagny any baba ino non mais amiagna telefony amiagna tablette izy niboaka igny lalagna aminay andafy eto anareo mety anareo mpizaha télévision amitsika niboaka lalagna aminay en Europe ety moins de 16 ans 16 ans 16 folo tseo tamby taogno latsaka tsaiky tsisy droit mitana tablette ny telefony lalagna niboaka eto raha zegny oui taloha izy io tsaiky ataondreo 15 non ampanga 16 ans lalagna fa niboaka appliqué ny européen tsaiky moins de 16 ans tsisy droit téléphone tsisy droit tablette hitanareo DG naka un jeune zandriko lavitry un jeune zanakaroe mianada zanakandreo eritreretina DG société maventy
adversaire EDF société Nesa. Rangro tsekro terk jusqu'à nian avec zok 22 ans avec zand 19 ans tam tong losing. Tsar ne hentana téléphone dek tablette zero zaza. Antragnondreo télévision raiky am salon. Basta. Cerveau misy am tsaiky aroe ro mbarako anareo. Misy lera ro mamangy za eto miaraka am babandreo ndraiky mamandreo ro tsaiky ro. Za matana vola non ça va tonton. Ro magnaza tonton fotony za magnaro tonton ndraiky tantiny. Non ça va tonton. Misy lerany matchy parce que DG nebaka PSG za Marseille. Matchy Marseille PSG regny. Ro avy aminaka eto zay mizaha match io. Ro tsy haiko koa tsy mizaha télé io. Angosako anabavy. Ro tsy mijery io. Ro mikoragna ndraiky mamandro. Ko tsokotsoko ndraiky mamandro. Zay ndraiky DG feto. La boule. Zay amizay tokizandreo. On dirait que c'est vous qui jouez volagndreo aminay. Oui. Nino? Tsy le tsy fitiavan-janaka fa io tablette, ordinateur, téléphone, réseaux sociaux, etc. Io fahavalo no avin'ny mpianatra zo io. Poison koa zo tsotsena ro e. Poison ho an'ny tsaiky zo. Ke tadina tompoko zegny aminareo ray aman-dreny, za tsy mijery. Tsy hoe za farany nisy jery, za koa nisy jery. Ary zanako donc mba nisy jery plus que za. Fa matoa nianty izy jusqu'à robe mbola volaniko anareo zanaka. Ndre anareo fanteraka anareo zanaka fo sipo. Ro tsy mamaly. Anjaratsika mieritreritra. Aza riegna amin'ny établissement adalagna anareo ray aman-dreny. Aza riegna amin'ny fanjakagna adalagna anareo ray aman-dreny. Ho anao fa tsy mavita misurveiller zanakanao, aza misongo, boko aza mavesitra. Tsisy olo miraharanao amizay. Amaraparagna izy concertation nationale. Franchement, io Raphaël novolagninay jamindry zandriko jo teto hoe atsika koa ny zalahy somendro olo reto jery fa atsika tsisy jery. Atsika mampalahelo tsisy jery atsika. Atsika tsy mba manana tendance hoe magnapetraka question amitsika tompiny hoe concertation nationale. Za tompiny personnellement aloha oui, ça c'est vrai. 21h tsaiky fa tsy mahazo mizaha télé ndafeto. Jiaby au lit dans la chambre. Za tompiny aloha nagnontany-tegna hoe ino ma objectif les concertations nationales ndraiky les concertations locales le alefa hoe any am-potony. Anontaniako koa asa misy mahavita magnazava zegny aminaka. Andeha tony ino les concertations nationales na hoe locales le alefa any am-potony. De fivolagnandrozy tsy eo. Fotony nagnino. Matoatsika ny grève 2025. Mitady raha tokony apetraka afatsika vahoaka miaigny. Matoatsika ny grève 2025. Atsika nitaky raha tadiavitsika. Mbola ino koa ndeha nanaovana concertation. Ma ino any takitsika tamin'ny 25 2000 igny tsy apetraka zo io. Fa hoe agnanaovagna ino fifakalozan-kevitry. Vous êtes malade. Zay nevolanko aminareo, magnano vorovorony amboa, tsisy raha tapaka, vita samy magnoroko vody, samy mody amizay. Parce que samy matsy tay mbody.
Tsisy raha tapaka. Simple. Zay vahoaka mitady tamin'ny grève 2025 hoe décentralisation. Zay jeune nitaky budget provinciaux. Zay jeune nitaky motro ndraiky rano. Mbola ino koa mandeha amorianareo zay isaka faritany, isaka district. Andeha ino? Andany vola. Sa anareo ny mariny volagna, anareo ny tsy hagnano concertation fa anareo ndeha hanapetraka stratégie nareo. Fa zay kazabadoegna. Normal ry sasany tsy nagnano grève magnano président Zenjady, tsy haiko zay nikisy, tsy haiko nino. Parce que nino? Ambarako anareo. Ino aviandreo manafitsy ny grève mitady place magnano président, coordonnateur, tsy haiko nino Zenjady, parce que mitady place PDS na sénateur. Jiny. Fa zay tsisy koa. Un coordinateur en Zenjady, au président Zenixi, au Tchakouni Gregi, parce que nous avons place sénateur, nous avons place au PDS, nous avons place gauche à droite. Politique ni nous. Politique ni nous abadouanga. Avec Miran Malo, ministère n'abadouanga. Atchikamba monsieur Djirzala. Io tsisy raha andeha mezandroa tsika koa tsy mirehina. Fa nareo koa andeha hagnano kitokatokagna nareo io. Nareo tondro l'escalier ro avy agnabo nareo. Nomaly premier ministre ny volagna tata Matavy. Ekegna ho apetraka le décentralisation fizakan-tegna paritra. Monsieur le premier ministre, mba mivoleza nareo le kobaka ambavy. Izy io nda tsy volagninareo aminay. Atova par ordonnance. Voilà. Grand titre. Grand. Niboaka ara-dalàgna, ara-panjakagna, noir sur blanc, décentralisation. Fa nefa. Fa zay kazakadalenareo micro gauche à droite, ikena fa ny fitakiny maro. Fa zay fa enareo raha niboaka en 2025. Nianatsika 2026. Fa isasaka au mois de février. Tsy mila atao publication, monsieur le premier ministre. Pourquoi tu as mampitokiky zamy le premier ministre? Izy mivolagna andeha hanapetraka le décentralisation. Nagnino ma tsy volagninareo monsieur le premier ministre hoe foagnana araka ny didim-panjakagna laharana tantanta tam fivorian'ny filan-kevitry ny ministre sy ny filan-kevitry ny gouvernementa ny décret 073 014 073 075 tsy manan-kevitry. Eko anareo napetraka le décentralisation. Fa io premier ministre tanky tsy foagnanareo, zay kazakadalegna. Zay kazakadalegna. Ny fagnafoagnanareo io tadiavinay agnapitragna décentralisation. Fa zay kazato décentralisation dokitry. Anao tseniky mangerika anao ifoitsy. Azafady. Za mangery za vo mamboy. Fa za tsy mamboy tsaiky mangery. Donc adosoa raha napetraka ny Gabriel Ramanantsoa io. Mais justement frérot, adosoa io 073 015 io 073 014 ny Gabriel Ramanantsoa io. Io nareo vao wata aminay décentralisation apetraka. Fa za tseniko mangerika zany de mboy. Azafady aminao monsieur le premier ministre. Azabadoegna zay. Tsy ako aminareo agny. Fa aminay avaratra agny zay mangery atseniky zay vao mamboy. Zay boka tsy ho fitry. Nyagna izy nomaly tata Matavy mivolagna. La ultima me prendre les gens comme un canard boité. Zay ma ambaranao la peau de fesse. Zay tsy la peau de fesse. Mialatsika aminao premier ministre. Toagna io. Raha nataony Gabriel Ramanantsoa io. Zay nareo vao wata aminay décentralisation.
nio tsy ravenareo nio ndeha apetraka akory ataonareo andeha agnapetraka io araiky io tsy miravana aza-batoegna zay zalahy samy baccalauréat samy nianatra 1+1 fo agnarany 4-2 fo agnarany fa tsisy 4-2 égale 12 tsary nisy bokoa kasa atao l'escalier le mafataky any maro de ho ataotsika ho apetraka atsika lera foagna le raha takiny maro io nareo vo magnapetraka araiky ty abaka io karakory mandeha ataonareo agnapetraka araiky io déjà 1 araiky tsy foagnanareo et 2 le institut tsy ravagninareo agnapetraka zo karakory anareo ravagna institut foagna le ordonnance le décret abrogé io Gabriel Ramanantsoa io abrogé io nareo vo mihoatahoata aminay monsieur le premier ministre ô zay ka zanaovagna politiky ndokitry voky angely amy lopalopany tsy mamango aminaka ary tsy mamango aminay jiaby ke zegny raha ivolaniko atsika vahoaka malagasy atsika kaza magneky rebrebendreo amy télévision micro lalagna io foagna abrogé io décret nataony Ramanantsoa io 073 015 073 014 io koa ny foagninareo déjà fa bravo apitra amizay décentralisation budget provinciaux io tsika milamy fa taky zay tsy ataonareo raha telo zegny zay kaza ribribegny zay kaza ribribenareo nony anareo ty hitariky korontagna ry sasany ry fa mila gnany fifidianagna 60 jours parce que fa zatra mangalatra vato adignany fa izy nagnonga-panjakagna 2 fa nagnano autoproclamation niany izy marary mangotsoko iareta ao otsokonao ndo aminay varatra agny fa aminay agny misy anty fagnaigny fa tsy vahoaka andeha novanareo blablabla eto zany efa nagnambaranareo tsy pour rien intérieur io nisy motro miretry fa fagnadiadiagna misokatra ezalahy ya fagnadiadiagna misokatra donc miambigna anao zay premier ministre foagna ordonnance décret nataony Gabriel Ramanantsoa io nareo vo ngoatahoata aminay décentralisation aboa vahoaka hoe ny foagnana mariny araka ny didy lalam-panjakagna tsy haiko numéro firy ataonareo izy tapaka tamy filan-kevitry ministre sy ny gouvernement fa foagna tanteraka 075 073 015 073 014 ny Gabriel Ramanantsoa hametraka ny lalàna fizakantena patra sy ny budget provinciaux tsika le compte est bon zay tsy magnakorontagna anareo eky raha jiaby amizay ataova aminay isaka faritany jeboko tsy manongagny ary zegny tsy midika hoe tribalisme mba mahaiza nareo magnano analyse le mot ampiasainareo zay tsy midika hoe racisme fa zay kajo amy raha tsy manjary ataonareo zay ranomasina aminay ke nareo ina loko amy sira sotra fo anareo koa tegna andrano zay ranomasina anareo koa sorogno anareo koa tondraka zay he sorogno zay raha ataonareo zay pare mazava volagna zegny ampodiko anareo koa tegna andrano zay he ranomasina anareo tondraka zay he sorogno zay raha ataonareo zay pare adiso io Gabriel Ramanantsoa io abrogé io nareo vo mihoatahoata eraka amy faritany tsy andeha gnany karary sasany nandeha Maurice mon dieu seigneur re ma nandeha Maurice nandeha nagnano fitsangatsangagnana nandeha nangataka amy raha vatomanga ame vola fa vilanaka tsy efa aza mila vanga 4-4 aboko anao takiné andeha gadregna mata
kelera koa raha Vatomanga zao nde gadrenareo Madagasikara, vous êtes malade. Ndray mpangalatra niaran-dia tamin'ny Rajoelina fa tsy sakinareo gadregna. Intsaka raha Vatomanga ke andesina Madagasikara zay manohy gadranany atao zay tribunal. Oh, aza mandafy sakabilo aminay fa zay tsy fady jabady. Ah oui, aza mandafy sakabilo aminay fa zay tsy fady jabady. Ah oui, ary fifan madame Fanirsoa. Raha Vatomanga tseniky ny samborin'ny polisy fa maro zaza gasy, fa maro malagasy tamorisy ahondrana karaha koho mody bakay lany visa na ino anareo tsy nitsanga. Ta la Réunion, autant itsongo pilipily jiaby ta la Réunion, isan'andro ahondrana amin'ny avion mody, isan'andro ahondrana amin'ny avion mody, na ino anareo tsy nitsanga. Fa niany raha Vatomanga parce que gagazo anareo jiaby bataillon raiky andery ary andegnano amy justice ny Mauricien Farabe aty ke na ino basy ministre ny affaires étrangères tsy nandeha question napetrako moaly ane zay asan'ny ministre ny affaires étrangères zany. Anao koa fa gnanao asan'ny ministre ny affaires étrangères foagna basy ambara mami Razana Masoa Christine izy mangala retraite nazy mipetraka foagna le MAE ministre affaires étrangères karaha io anao sady ministre justice, ministre ny affaires étrangères, anao boka eo ministre ny transport aérien internationaux jiaby foiky anao. Fa zay kaza badoy zay kaza atao jaboravava mazingagny misy mosipa anao koa ty hina. Atsika jiaby zao boka mbola mivavaka, atsika jiaby zao mbola mitana tasby hoe tsy ho avotsy ny Mauricien. Anareo zao misy confiance amindry Fanirsoa déjà le bataillon jiaby nandesiny agny, anareo misy confiance amin'olo karaha regny? Za personnellement za tsisy confiance. Raha tokony nataonareo zao koa marigny raha nataonareo fa zegny dianareo ta Maurice, raha jiaby nataony ta Vatomanga igny ameza Mauricien dossier nefa maly. Mais justement terigaly fa tsara pasy anareo fa zay kaza ribribegna. Anareo nefa terigaly tsara pasy nandeha teo Azovy sy teny nimpody zao koa mandeha Fanirsoa magnaraka Azovy koa Gasikara e préparé sandra anao fa andeha Maurice anao hagnano fifanakaloza-kevitra amy zavakanto sy ny kolotsaina mauricienne c'est gasy ny salegy. Zandriko Gasikara préparé anao mipody Fanirsoa mandeha koa Gasikara, mipody Gasikara mandeha koa ministre hafa. Oh, zay tsy fady jabady e, ndray anareo mandafy sakabilo aminay. Magnino anareo tsy mandeha mamangy razo zao basa Dubai fa ao mameky anareo Maurice. Ndao koa vangia Rajoelina Dubai izy boka fanaboakany la France igny osiny arfa ndraiky Rajoelina igny naboakandreo amin'ny assemblée député sasany frontière igny mazava zigny e. Ah oui, donc mandinietsika vahoaka ampodiko isan'andra, ampodinay isan'andra, zay tsy kajo ary zay tsy sezy tadiavinay fa le mba hoe impody amin'ny fiaignana normaly atsika malagasy, tsy ny vahiny anjakanjaka amy raha atsika, tsy ny vahiny andeha agnabotiboty atsika amy tanàna atsika, tsy ny vahiny anjaka amy lovany be ny dadilahy atsika, nambela ny baba atsika, nambela ny vady atsika, nambela ny zanaka atsika, fa atsika tompiny. Matoa ro vahiny regny magnano atsika tsy
n'importe quoi karaha io tsy manjary karaha io fotony fanjakagna atsika tsy mandeha ndraikitry zegny ny tegna mariny fa fanjakagna atsika koa mandeha ndraikitry ro vahiny reo tsy hagnano karaha io amy tanànatsika ro vahiny reo tsy andeha ndroboka zanakatsika ro vahiny reo tsy andeha ndroboka tribunaltsika fa matoa vahiny mamepiky pesosy fanjakagna foare ro tsy mijery atsika fa mangala ondratsika mitambara atsika mitsangana atsika tsy bory ozy aminareo intérieur io rehetra ro fagnano izy io ka zegny izy riavako aby mametraka veloma mandra-peona aminareo amy tineny koa mangataka amindragna ary inshallah Mohamad Rasulullah andesiko ambavaka ho antsy salama mba azo fahasalamagna mankalaza fety natiragnany any ho ravoravo itotribiky tandreme conseil ambarako ray aman-dreny aleva ono volagna zoko be to izy ndre tsy manjary fa za tsy mijery anareo olobe fa firy gonombary nohaninareo fa ro tsy haiko ro tsy mikendro aby ino gonombary zegny aseva ajany tanora indrindra fa nikatita sy ny bitiky ry fanjakagna aza atao sinema ny ho avin'ny tanora indrindra fa nikatita kely sy ny bitiky apitraha atsangana ny gouvernement patry ny tanora indrindra ny zazakely andafety misy raha zegny Europe misy raha zegny États-Unis misy raha zegny am pays d'Afrique sasany misy raha zegny ny zony ankizy apitraha ro hitondra zondro droit de l'enfant ke zegny izy magnano velomatsika jiaby amy magnaraka koa